Nggak mau makan ya, Bu? Enggak, Mas, makan. Cuma ya kalau ikannya tuh kan ganti. Oh, gitu tuh. Ayam, ikan nila, ikan laut. Cuma dia punya bisa nelan susah. Oh, susah nelan. Iya, jadi dimuntah. Asik banget ini nenek makan tuh. Iya. Aku belum mandi nih, taruh airnya kotor, kurang dulu. Aku mandi sekalian dulu. Nah, ayo. Kalau makanan mas awal mas nggak suka, ya cuma doang. Roti sama susu. Alah, kotornya. Ini lah, tangannya pakai tisu. Ini lah tangannya. Lah. Lah. Pakai tisu. Baru nah, buka mulutnya. Di rumah dulu bikin ngebol tuh 7 juta tuh dulu apa lupa lagi, tapi di Palembang ini mas. Ya. Iya di Palembang. Setelah itu anak yang kecil ibu mah pengen pulang, jadi pulang lagi ke Cianjur. Oh gitu? Jadi ibu orang Cianjur. Asli orang Cianjur? Iya.
Sempat buat air.
Masuk. Pasti. Masuk. Apa aja kan? Ketak dia, ketak dia. Apa? Gas, Bu. Oh iya masuk mas. Oh ini saya lagi nasuhnya tidak. Pokok nenek. Hah? Ini mau masak. Gas habis. Mau nyuci pompa air rusak. Nya iya pam pokoknya sanjo rusak aja terus tadi ini udah jam-jam segini kan yang bunyi pas mau pulang dari kantor sini sih kok merah berenang semalam atau nanti nak berenang Sini. Itu kan sekejanya. udah mas Bang. ya makasih makasih ya kemana tuh lain aja asal tenang apa manfaatnya obat tentang obat benar-benar mau pengaruh obat itu nah untuk nah kapan dia itu benar-benar Itu banget ya. Kemahi. Pak, Yes. oh gitu. Oh itu ada kieu. Soalnya si Hadi makan nasinya segera bisa kumaha sasenokeun. Oh, jadi si Abi teh naon bae tuh. Bisa, baik bukan ada. Pokoknya apa? Gitu. Sip. Dari mak. Siapa? Bisa. Coba, yang tutup. Tutup aja. Otomatis. Mana sih? Gimana sih? Sama mantau. Ah, iya, nggak bisa. Oh, bisa benar yang titiknya. Adem nggak? Ada. Terus, enggak jaya.